פיין, אונז האלט מיר דא ביי כמה מעלות טובות. So, נעכטן האבן אונז געענדיגט ארמי אובד אבי, און מען האט אויסגעשמועסט בעצם אז דארט האט זיך געענדיגט די הגדה. אזוי געשטאנען אין די משנה. יא, די משנה זאגט מעשה בניסן מצרים שבח, דורש מארמי אובד אבי, עד שגומר כל הפרשה כולה. אונז האבן געזעהן אז חוץ פון דורש זיין ארמי אובד אבי וואס דאס איז ספרי, יא ספרי איז א מדרש תנאים און ספר דברים, איז האט די בעל הגדה דא, whoever די later redactor פון די הגדה איז, האט אריינגעלייגט אפאר שטיקלעך פון מכילתא, איז א מדרש תנאים אויף ספר שמות, און דאס איז א מחלוקת רבי יוסי הגלילי, רבי אליעזר רבי עקיבא, וויפיל מכות איז געווען אין מצרים, און ממילא multiply אונז by five וויפיל איז געווען קריעת ים סוף. יעצט אזוי, כמה מעלות טובות איז נאך איינע פון די שטיקלעך וואס למשל אין רב סעדיה גאון'ס הגדה און אין די רמב"ם'ס הגדה איז נישט דא, פאר די זעלבע סיבה, ווייל בעצם ס'איז extra credit, יא דאס איז דאס איז נישט פון, יא שטייט נישט אין די משנה, אין די משנה שטייט מ'זאגט ארמי אובד אבי, נישט ארמי אובד אבי, יא די נעקסטע זאך נאכדעם איז רבי גמליאל היה אומר, right? So רבי גמליאל היה אומר מ'וועט באלד שמועסן וועגן. איז so יעצט וואס איז כמה מעלות טובות? כמה מעלות טובות איז א אלטע ניגון, לכאורה, אלטע פיוט, וואס ברענגט ארויס, איך מיין אויב מען קוקט עס אן אויבן אויף, איז עס א reaction. פשט אזוי, מען האט יעצט פארציילט די גאנצע מעשה פון יציאת מצרים, און אונז זעמיר געווען emotionally involved, און מען האט פארציילט די מתחיל בגנות, און נאכדעם איז ארויס בשבח, מען האט פארציילט, מען האט גערעדט וועגן אלע מכות, און מען האט גערעדט וועגן בכל אלהי מצרים אעשה שפטים, מען האט גערעדט פון מכת בכורות, און מען האט גערעדט פון ביזת הים, יא מען האט מען האט דאך גערעדט פון רבי עקיבא, רבי מען האט גערעדט פון אלע ניסים אויף די ים אויך, און מען האט גערעדט וועגן קריעת ים סוף, מען האט מאריך געווען גערעדט וועגן יציאת מצרים, כמה מעלות טובות איז די reaction, מען האט יעצט פארציילט א מעשה, די עולם איז involved, די עולם איז engaged, און מען דאנקט די אייבערשטער, קוק, און נישט נאר דעם, ס'איז אויך בעצם פאר די מספר צו מאכן א געוויסע סיכום, ער מאכט א סיכום מיט די משפחה, קוק וויפיל beautiful זאכן די אייבערשטער האט געטון מיט אונז, ער האט אונז ארויסגענומען מצרים, יעצט עס אריינקוקן אין די מפרשים, מפרשים מוטשענען זיך אויף האלב פון זיי אז ס'האט געמוזט געשען. איז די צורים זענען וואס שפטים. שטייט גוי אשר יעבודו דן אנכי. איז וואס הייסט להיות בהם שפטים דיינו? ס'איז דאך נישט דיינו. די אייבערשטער האט יא געדארפט דאס טון. און לא הרג בכוריהם, די אייבערשטער האט געהאט געזאגט הנני הורג את בנך בכורך. און לא נתן את ממונם, שטייט דאך ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. ולא קרא להם את הים, וואס ווילסטו אונז זאלן זיך דערטרענקן? וכו'. יעצט עס איז דא איין תירוץ, עס איז דא בעצם, מען קוקט עס אן wrong, דאס איז די point, דאס איז בכלל נישט די ענין וואס מען טוט דא. די point דא איז צו מאכן א סיכום, אריבערצוגיין אלע זאכן און געבן הכרת הטוב פאר די אייבערשטער, קוק, לאמיר זען אלע זאכן וואס דא זענען געשען. זאגסט אז technically די אייבערשטער געהאט צוגעזאגט צו אברהם אבינו וגם אשר גוי דן אנכי, בסדר, דאס האט נישט מיט מיך, מיך איז דייני, איך appreciate די אייבערשטער נעמט מיך ארויס פון מצרים אן דעם. דו זאגסט די אייבערשטער האט צוגעזאגט אברהם אבינו ברכוש גדול, איך דארף נישט די רכוש גדול, די אייבערשטער האט מיך ארויסגענומען גענוג. דאס איז נישט די, איך נעם נישט די אייבערשטער דא אין דין תורה, דאס איז נישט, דאס איז נישט די ענין וואס די אייבערשטער איז געווען מחיוב צו טון וואס די אייבערשטער איז נישט געווען מחיוב צו טון. די point איז ווען איך האב יעצט פארציילט די מעשה און אונז זעמיר מורא'דיג grateful פאר יציאת מצרים, אונז זעמיר מורא'דיג דאנקבאר, איז דעמאלט זאג איך אז איך האב נישט געדארפט האלטן פון די זאכן, די אייבערשטער קרא לנו את הים, ס'איז געמוזט זיין קריעת ים, ס'איז נישט געמוזט זיין קריעת ים, די אייבערשטער קען מאכן א וועג ווי אזוי מען זאל האבן א וועג ארום די ים, און מען זאל געראטעוועט ווערן און מען זאל נישט דארפן אדורך גיין די ים, און אפילו ווען מען איז אדורך געגאנגען די ים, ס'האט געדארפט זיין ממש טרוקן, ס'האט געדארפט זיין חרוב, ס'קען זיין מאראסטיג, ס'קען זיין נישט געשמאק, און אונז וואלט געווען, אונז וואלט מען געווען happy אזוי אויך, ס'מוז זיין מן, נישט דארף זיין מן, פארגעס נישט, די אידן זענען געווען רייך ווי קורח, דעמאלטס יעדער איז געווען דארט ביי די ים סוף, מען האט געהאט ביז ים, מען האט נישט געקענט טרעפן peddlers אויפן וועג צו קויפן עסן, מען קען קויפן עסן. מען קען שיקן, ווי ווייט איז עס צו גיין פון מדבר סיני שיקן א שליח קיין עמון און מואב און מדיין און אין any פלאץ גיין קויפן עסן, ס'וואלט געווען any any vendor פון any פלאץ וואלט פון כנען וואלט מען קומען פארקויפן עסן, anyone וואלט פארקויפט, ס'איז דא א ריזיגע אמאונט, שטעל דיך פאר, ס'איז ממש ס'איז די dream פון anyone וואס פארקויפט עסן, זיי וואלטן געהאט ווי צו קויפן עסן. so דאס איז די point, די point איז אז דיינו אונז האבן נישט געדארפט יעדע זאך, פארשטייט זיך אונז און דאס איז די point, און נאך מען incorporate יענע זאך איז אילו עשה לנו דאס און נישט די נעקסטע זאך איז דיינו. ס'איז דא אבער מיין איך אביסל א טיפערע נקודה ווייל ס'שטייט אין די משנה אז מ'איז דורש ארמי אובד אבי כל הפרשה כולה. יעצט עסט אריינקוקן אין די פרשה כולה די די ענין וואס די א מענטש ברענגט ביכורים איז מביא וקורא. וואס איז מביא וקורא? ארמי אובד אבי וירד מצרים ויצאני יא ויעניני ויצאני השם וואס שטייט? אונז האבן זיך אפגעשטעלט אינמיטן. ויצאני השם ויביאני אל המקום הזה ויתן לנו את הארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש. יא, יעצט ועתה הנה ווייס איז ראשית פרי האדמה, פיין, okay, דאס פארשטיי איך, עס קומט נישט דא אריין. אבער אונז האבן געסטאפט א פסוק short, והביאנו אל המקום הזה ויתן לנו את הארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש, פארוואס זאגט מען דאס נישט? יעצט מיך איז פשוט אז בזמן בית המקדש הקיים האט מען עס יא געזאגט. נאר היינט איז עס איז עס טאר מען עס נישט זאגן, ווייל ווייל ס'איז כמעט אזוי ווי א complain. יעצט טאר מען נישט דאס זאגן, ווייל ווייל ביסט מקטרג אביסל אויף די אייבערשטער. אבער ס'איז פשוט אז בזמן בית המקדש היה קיים האט מען געדרשנט די פסוק אויך. והביאנו אל המקום הזה, איך ווייס נישט, אפשר וועגן דעם by the way אל המקום הזה, כמה מעלות טובות למקום עלינו, יא די מפרשים זאגן וואס דער מקום איז אפשר, איך מיין אבער, די point איז אבער ממשיך צו זיין אין די, וואס איז די והביאנו אל המקום הזה ויתן לנו את הארץ הזאת די גאנצע פרשה פון פון די ביכורים מביא וקורא איז אזוי ווי רשי זאגט דארט אויפן פלאץ וענית ואמרת מלמד שאיני כפוי טובה, יא דאס איז די וענית ואמרת און לחם עוני שאונן עליו דברים הרבה, די זעלבע עניה, ס'איז די עניה בקול רם שאיני כפוי טובה, יעצט ווי שטעלט זיך אויס איני כפוי טובה? די מסקנא, די מסקנא איז והביאנו אל המקום הזה, ביז יעצט איז נאר די מעשה סיפור יציאת מצרים, א חלק פון סיפור יציאת מצרים, לאמיר רעדן פון א איד וואס בזמן שבית המקדש קיים פארבראכט א סדר דארט אין ירושלים מיט א קרבן פסח, א חלק פון זיין סיפור יציאת מצרים איז והביאנו אל המקום הזה ארץ זבת חלב ודבש, דארט ענדיגט זיך ולקחתי אתכם לי לעם, דארט ענדיגט זיך די מעשה פון יציאת מצרים און דאס איז זיכער א intrinsic part, יעצט ביי אונז אונז קען מען דאס נישט זאגן. so וואס זאגן מיר אונז יא? און אונז מאכן מיר א אנדערע סיכום, נישט personally והביאנו אל המקום הזה, אבער אבער לאמיר אויך בעצם מאכן א סיכום פון הכרת הטוב, און מכיר זיין אז אונז וויפיל חסדים די אייבערשטער האט געטון, מען דארף דאך ארויסנעמען א מסקנא פון די מעשה. so דארט איז דא א מסקנא פון די מעשה, דא ביי אונז ס'איז דא א מעשה, מ'האט געענדיגט פארציילן די מעשה, ובכן וואס? ובכן, לאמיר יעצט רעדן כמה מעלות טובות למקום עלינו, וויפיל געוואלדיגע חסדים האט די אייבערשטער געטון מיט אונז וואס אונז האבן יעצט אדורכגעשמועסט. so מ'רעדט מיט די משפחה, מען פרעגט, נו, יעדער איינער זאל זאגן נאך עפעס, אז איינער זאגט wow קריעת ים סוף, און איינער זאגט אלהי מצרים את שטה, מכת בכורות, ביזת הים, מן, יא, דאס איז אלץ פארשידענע ענינים, און by the way דו מוזט נישט זיין משועבד צו די ליסט, פופצן מעלות, שיר המעלות, מ'וועט דיך מוחל זיין. so דו האסט האבן אנדערע, דו זאגן ענן הכבוד ווערט נישט דא דערמאנט, יא? ענן הכבוד ווערט דא דערמאנט? אפשר סיפק צרכני במדבר ארבעים שנה. whatever, יא. אבער דאס איז אלץ פארשידענע, again, איך מיין אז ס'איז, מ'דארף נישט אזוי אריינגיין אין יעדע זאך, מ'קען, אבער אין די general idea וואס די די function פון די piece, איך מיין ס'איז זייער א וויכטיגע piece, ס'איז א close, ס'איז א closer, און ס'איז ס'איז reflection, על אחת כמה וכמה. על אחת כמה וכמה איז אלעס וואס מ'האט יעצט געשמועסט, די אייבערשטער האט געטון אזויפיל חסדים און אזויפיל זאכן וואס ער האט געהאט אנדערע וועגן וואס ער האט נישט געמוזט טון. ער האט נישט געדארפט האבן מן, עס האט נישט געדארפט זיין קריעת ים סוף, און אפילו יא קריעת ים סוף איז נישט חרבה, און אפילו יא חרבה אונז האבן נישט געדארפט זען ווי די מצריים ווערן דערטראנקן, קען זיין די מצריים וואלטן עס געזען, די ים וואלט זיך צוגעמאכט און די מצריים וואלטן צוריק געגאנגען, בפחי נפש. דאס איז אויך א גוטע זאך, כלל ישראל זאל זען די מצריים שיקה צו ריינעם סוחר, ס'איז א גאנץ א נייע חסד, ס'איז א ריזיגע חסד באזונדער פאר זיך. so יעדע איינס פון די זאכן דארף מען עס ארייננעמען, ווייל נאך מען זאגט א מעשה, דארף מען process ן די מעשה. so דא דא, דאס איז די function פון די piece. סטראקען די מפרשים אויף יעדע שטיקל, אזויפיל שיינע שטיקלעך תורה זענען טאקע beautiful. ערשט מען מוז זאגן בארדיטשובער רב איז למקום עלינו יא, ווען אז למקום איז נישט למקום ס'איז ממקום עלינו יא, אז ווען ס'איז נישט למקום נאר ווען די אייבערשטער טוט א איד א חסד, און ווען ווען א איד נעמט א חסד פון די אייבערשטער טוט ער א חסד צום אייבערשטן, דאס זאגט בארדיטשובער רב. ס'איז פארקערט, אונז, יא ס'איז א שיינע דרש, איז זיכער נאען הדברים למי שאמרם. יעצט איז דא איין ווארט וואס איך וויל זאגן ווייל איך מיין סאטמאר רב און הרב קוק זאגן די זעלבע ווארט און וועגן דעם דארף מען זאגן אזא ווארט אויב שני נביאים נתנגדו בסגנון אחד איז דאס איז די יא אילו אילו נתנו לנו התורה ולא נכנסנו לארץ ישראל דיינו פארקערט שטייט נישט פיין איז על כל פנים, אבער בעצם די כמה מעלות טובות למקום עלינו נעמט אונז צוריק צו זייער א ענדליכע פלאץ פון והביאנו אל המקום הזה ויתן לנו את הארץ הזאת וכו' וכו', ס'בעצם ענדיגט אין די זעלבע פלאץ, נאר עס אנשטאט צו זאגן אויף אזא אופן איז עס בעצם אז די אייבערשטער האט געגעבן ארץ ישראל און בעצם די אייבערשטער האט געמאכט א בית המקדש, so ס'איז נישט אונז והביאנו, so פארשטייסט פארשטייסט וואס כ'מיין צו זאגן, יא? איינס פראבלעם איז נאר זאגן די ארץ הזאת. דאס איז די נעקסטע פסוק, והביאנו אל המקום הזה ויתן לנו ארץ זאת ארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש. און דאס זאגן. אונז זעמיר אין גלות. right, און וועגן דעם קען מען נישט דרש'ענען דעם פסוק, און וועגן דעם האט מען בעצם א אנדערע closure, אבער וואס ברענגט ארויס די זעלבע point. ס'איז מסכם די מעשה, ס'זאגט די ובכן, און ס'איז הכרת הטוב. לכפר הכומר הזה. כאילו, איך ווייס. ניין, ס'איז בעצם, אה, אה, דייני, איך וויל זאגן נאך א זאך. וואס איז די פשוט פשט פון דייני? דייני מיינט אז יעדע זאך איז. אונז וואלט מיר געווען grateful, יא, די, ס'איז גענוג, ס'איז גענוג מיינט איך וואלט געווען, איך וואלט געווען happy מיט דעם. די מעשה השם וואס איז פון די classics איז ער האט א מין אינטערסאנטע וועג אויף דיינו, ווייסט וואס ער זאגט אויף דיינו? יא, ער זאגט ס'איז בתמיהה, וועגן איז דא אזויפיל קשיות, כאילו, וואס וואלט געווען אין די ים, וואס וואלט געווען אן קיין מן, וואס וואלט געווען, וואס אונז האבן פארענטפערט בפשטות, אבער ער זאגט אז ס'איז דאך אזוי שווער, וואס זיי וואלטן געשטארבן אין די מדבר, לא תפק צרכני מים מדבר ארבעים שנה. זאגט ער ניין, ס'איז פארקערט, ס'איז יעדע זאך איז דיינו, אז יעדע חסד בעצם פון די אייבערשטער מחייב די נעקסטע חסד, איז דיינו, אבער למעשה, אויב איז דא א מילתא דתמיהה איז צו זאגן אזא פשט איז, כ'ווייס נישט, ס'איז א שיינע פשט אבער איך פארשטיי עס נישט אזוי גוט, אבער פיין. עיין שם. וואס מיינט וואס מיינט דיינו בלשון ביטוי? אז אז די אייבערשטער מוז ברענגען די נעקסטע זאך. right, איך בין איך בין איך בין אפילו נישט זיכער, איך האב עס איך האב okay לאמיר גיין. דאס איז די point פון כמה מעלות טובות למקום עלינו, איך מיין ס'איז א beautiful bridge, און דא גייט מען צו רבי גמליאל. פיין, גיימיר צו רבי גמליאל. רבן גמליאל היה אומר, כל שלא אמר שלש דברים אלו בפסח יצא ידי חובתו ואלו הן פסח מצה ומרור. ערשטנס, וואס הייסט ואלו הן פסח מצה ומרור? איך האב שוין געהערט אמאל א מענטש זאגן פסח מצה ומרור, כאילו ס'איז א סגולה צו זאגן פסח מצה ומרור. ניין, נישט דאס מיינט עס. ואלו הן פסח מצה ומרור, און די המשך, נישט פסח מצה ומרור, נישטא קיין שום ענין צו זאגן די ווערטער פסח מצה ומרור פסח ביינאכט. מ'דארף זאגן די גאנצע דרשות וואס קומען נאכדעם, פסח זי שוין נאכדעם על שם שבזכות יתברך הבטח זיין מצרים שנאמר ועבדתם זכות את השם שבזכות נוסף ובזכות גם זיין יצא גם ישתחי מה זה שם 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 צייק גם לחם שנגד גם גם שנאמר מור זה שם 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 חיים פיין יעצט די פראבלעם מיט רבי גמליאל איז אזוי פארוואס? מהיכא תיתי? מנא הני מילי? איך פרעג זייער א plain שאלה. ווער האט דיך געזאגט? דו ווילסט זאגן אז ביסט נישט יוצא? לא יוצא ידי חובתו. לא יוצא ידי חובתו איז זייער, לא יוצא ידי חובתו איז א מורא'דיגע חמור'דיגע זאך. אונז פאסט מען דאך נישט אזוי. אדער לאו דווקא, יא, דאס איז case, אז case study אז מצוות צריכות כוונה. מנא הני מילי. חובת הגדה אפשר מען נישט מקיים. אויך מנא הני מילי. כ'האב פארציילט א רמי אבי דוד. כ'האב פארציילט די מעשה ווי זי איז פאר זיבן שעה. כ'האב נישט געזאגט פסח זה שאני אוכל על שמו. און אויך, ס'איז ווייטער אין די theme פון סקיצופרעניע, וואס איז דער פסח זה שאני אוכל על שמו? פסח זה על שמו, על שם שפסח. פסח זה שאני אוכל על שם שפסח. איז אזוי שווער צו זאגן פסח זה שאני אוכל על שם שפסח? פסח זה שאני אוכל על שם שפסח. איך האב געזען איינער וואס וויל טענה'ן אז היות דאס איז מעכב איז דא דארף מען אויך טון א שאלה ותשובה. איך מיין עס איז, I'm sorry, איך מיין ס'איז הבל. אבער כאילו מען דארף יעדע, וועגן דאס איז מעכב איז דאס. און אויב מען רעדט שוין פון שאלה ותשובה, איך פרעג נאך א שאלה, פארוואס איז די end פון די הגדה? פארוואס נישט אין אנהייב? נאכאמאל, איך, אויב ס'איז דא עפעס מעכב די גאנצע הגדה, איז לייגסטו אים יא די עולם קען די מעשה מיט רבי יוחנן, יא, מיט רבי יוחנן פון מוצאי שבת. קענסט די מעשה? א יסודות'דיגע מעשה, נאר וועגן דעם זאג איך עס. קענסט די מעשה? וויכטיגע מעשה, די מעשה קומט צו אונז ממש דבר יום ביומו. די איידער ווייל דא איז געווען רב אין וויזשניצע. וויזשניצע איז געווען א ביטערע שטאט, ממש שווערע בעלי בתים געווען דארט. און די איידער ביי הילולא האט קיין רב דארט האט זיך נישט געהאלטן, זיי האבן די בעלי בתים זענען געווען שווערע מענטשן דארט. איז יא באבובער רב איז געווען רב דארט, יא די ערשטע רב איז געווען רב אין וויזשניצע. יא, אזוי מיין איך. דו וואלסט געדארפט וויסן. בקיצור, איז די אריה דבי עילאי איז געווען רב. פיין. לימים קומט איינער פון די בעלי בתים, און די בעלי בתים introduce ט אים, די רב, עפעס א ראש הקהל פון די אנדערע שטאט. זאגט אים ניין, דא אזוי. ס'איז אמאל געווען די עם הארץ, איז געגאנגען צום בינדער, זאגט אים הער מיך אויס, גייסט בינדן מיין סידור, טו מיר א טובה, פליק ארויס דער רבי שמואל דארט, יעדן טאג קלאפ פראט פראט קלאק קלאק פראט קלאק, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס ער רעדט, ער מאכט מיר נערוועז, נעם ארויס דער רבי שמואל. דער בינדער האט נישט געוואלט טון, געווען ר' שמעון, האט ער געלייגט רבי שמואל אין די back פון די סידור. פיין, קומט מוצאי שבת, און די עם הארץ זאגט זיך דארט זיין ויתן לך, און ער קומט אן צו דארט רבי יוחנן, ער זעט רבי שמואל, זאגט ער, רבי יוחנן, דו האסט מיך קיינמאל נישט געבאדערט, ביסט געווען דא אין די back, ביסט געווען שטיל, האסט קיינמאל נישט געבאדערט, האסט זיך צוזאמענגעשטעלט מיט דער רבי שמואל, זאלן ענק ביידע גיין. דאס איז, איך זאג דיר, די מעשה איז יסודי הדת. ווי איז אריינגעקומען דא? אה, וועגן ווי מען לייגט עס. אויב ס'איז מעכב, אויב ס'איז אזוי וויכטיג, אויב דאס, אויף דעם זיצט די גאנצע סדר, איז הייב אן די הגדה מיט דעם. דו ווייסט יעדע איד האט יוצא געווען, יעדע איד האט געזאגט פסח מצה מרור, פסח שמור, מרור שמור, finished. פארוואס איז עפעס אזוי געשטופט? ווייל דא ענדיגט זיך די הגדה by the way, יא. פון בכל דור ודור איז הלל. הלל איז די הגדה over. דאס איז, דאס איז זיכער אז די הגדה איז נישט, יא, פון דא גייט מען אריין אין הלל, מוציא מצה מרור כורך. איז די לעצטע זאך אין די הגדה, פארוואס? ס'איז מיר מאדנע דאס. סאו דא דא מיין איך צוויי מהלכים אין דעם ענין, צוויי general מהלכים, וואס זענען נישט מהלכים וויאזוי צו לערנען רבי ישמעאל, I'm sorry, רבי גמליאל, ס'איז וויאזוי מ'לערנט די גאנצע הגדה. און וואס רבי גמליאל טוט, רבי גמליאל נעמט די הגדה און מ'גייט אנהייבן זען די הגדה פון דאס ניי. די פראבלעם מיט רבי גמליאל איז, אונזער משניות. so, משה חיים, דו עפן דארט יענע משניות, יענע גמרא. עפן די גמרא, מיש אויף דף קטז עמוד א', מיין איך. אויב נישט, וועסטו צוריק מישן א בלאט. האסט דארט די משנה? א גרויסע משנה? מוצגה לו קשייני? נו, וואו זענען די, הייב אן זאגן. כאן הבן שואל. בבן אב מלמדו מה נשתנה. וועלכע פיר קשיות? איך וויל הערן הויך די פיר קשיות, זאג זיי. ניין ניין, זאג די פיר קשיות. חמץ און מצה, נו. שאר ירקות. צלי. יא. okay, so ס'איז דא פיר קשיות אין די משנה וואס משה חיים האט פארגעלערנט, דאס איז די משנה וואס יעדער איינער וואס לערנט מסכת פסחים דארף קטז, דאס זענען די פיר קשיות. by the way, ס'איז נישט אונזערע פיר קשיות. אונז האבן מסובין איז איינע פון אונזערע פיר קשיות, מסובין איז נישט דארט. so מסובין איז אנשטאטס צלי, בשר צלי, דאס. קרבן פסח דאך נישט נוגע היינט. איז זיינע פיר קשיות זענען קרבן, נאכאמאל, מצה, מרור, קרבן פסח, און מטבילים. פיין. וואס איז די, וואס שטייט ווייטער? אז מען זאגט מתחיל בגנות מסיים בשבח, און מען זאגט ארמי אובד אבי, און קוק אראפ אין די bottom פון די עמוד האסטו רבי גמליאל, אומר כל ש דאס איז די נעקסטע משנה, רבי גמליאל די נעקסטע משנה. פיין, וועגן דעם איז געשען, וועגן דעם איז יעדער מוטשעט זיך. וואס איז דא פשט? למעשה אבער, דאס איז נישט די original נוסח פון די משנה. די original נוסח פון די משנה, אזוי ווי בדרך כלל איז דא די מער accurate נוסח פון די משנה, וועסטו טרעפן אין ירושלמי. און די נוסח פון די משנה איז אזוי, יעצט הער, pay attention, מוזגו לו כוס שני וכאן הבן שואל, למען דעת בן לשאול, אביו מלמדו מה נשתנה לילה זה מכל הלילות. שבכל הלילות אנו מטבילין פעם אחת ולילה זה שתי פעמים, מטבילין. שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה והלילה הזה כלא מצה. שבכל הלילות אנו אוכלים בשר צלי שלא כמבושל הלילה הזה כלא צלי. וידעת שבן אביו מלמדו מה נשתנה, וידעת שבן אביו מלמדו, אם מסך וירס מסיים בשבח, פיין. ס'דא דריי קשיות. וואס זענען די דריי קשיות? וואס זענען די דריי קשיות? די דריי קשיות איז מטבילים, חמץ און מצה, און וואס איז צלי. סאו ס'דא דריי קשיות. זייער גוט. די דריי קשיות זענען backwards, פסח, מצה, און מטבילים קען מען יעצט לצורך העניין רופן מרור. so האסטו דריי קשיות. איז בעצם, דאס איז די משנה. און וואס זאגט רבי גמליאל אין די נעקסטע משנה? כל שלמה שיש דברים ביי זיך, דאס איז דער וואס אוי. so וואס די משנה בעצם, אויב אונז גיימער ארויסזומען, איז האבן אונז א גאנצע, די סדר נאכט ארבעט אזוי. די קינד קומט און מלמדו מה נשתנה. וואס וואס פרעגט די קינד? די קינד פרעגט די זאכן וואס ער זעט אויפן טיש. דאס איז די קרבן פסח, פסח, די קינד פרעגט, דו ווייסט די קינד פרעגט, פסח זו שבכל הלילות אנו אוכלים, פסח זו שאנו אוכלים על שמו, דאס איז די קשיא וואס די קינד פרעגט, מצה זו שאנו אוכלים על שמו, מרור זו שאנו אוכלים על שמו, ער פרעגט מטבילים, whatever, ווייל מטבילים איז שוין געווען איינמאל, so די מרור איז איז enveloped מיט די מיט די מיט די מטבילים. איז די קינד פרעגט, פארוואס עסט מען א קרבן פסח, פארוואס עסט מען מצה, פארוואס עסט מען מרור? זאגט די בעל הגדה, זאגט די משנה, ענטפער אים נישט קיין תירוץ, ווייל ער גייט נישט פארשטיין. פארצייל אים א מעשה. מעשה חבר געניסן מסיים בשבח. זה הדורש ארמי אובד אבי. גיי, ווי וועסטו טרעפן די מעשה יציאת מצרים ארמי אובד אבי? פארצייל א מעשה פאר דריי שעה. יעצט קומט א ריזיגע מעשה יציאת מצרים. נאך דו ענדיגסט די גאנצע מעשה יציאת מצרים, פארגעס נישט אים צו ענטפערן זיינע קשיות. ער האט דיך געפרעגט די קשיא פון די מה נשתנה, מען האט קיינמאל נישט געפרעגט מה נשתנה, עבדים היינו איז נישט קיין תירוץ אויף מה נשתנה, דאס דארף מען פארשטיין, עבדים היינו איז נישט קיין תירוץ אויף מה נשתנה, I'm sorry, עבדים היינו איז א תירוץ אויף די שאלה ווען מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, אבער ווען די שאלה שבכל הלילות אנו אוכלים, שבכל הלילות אנו אוכלים האט מען קיינמאל נישט פארענטפערט. זאגט רבי גמליאל, נאך דיין גאנצע שיינע מעשה, כל שלא אמר שלשה דברים הללו בפסח, לא יצא ידי חובתו, ואלו הן, יעצט נאך האט דיך פארציילט א גאנצע ריזיגע מעשה, לאמיר נעמען די זאכן וואס אונז האבן געשמועסט, און לאמיר עס apply ען צו די שאלה וואס דו האסט מיך געפרעגט. יעצט, פסח לא שאנו אוכלים על שום מה, על שום שפסח הקדוש ברוך הוא, איך האב דיך פארציילט פינף מינוט צוריק, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, איך האב דיך פארציילט די גאנצע מעשה, מצות לא שאנו אוכלים על שום מה, על שם שלא הספיק בצקם, די אלעס איז זאכן וימררו את חייהם, און מען גייט צוריק, ס'איז magnificent, ער גייט צוריק צו די שאלות וואס די קינד, דאס איז, דאס זאגט רבי גמליאל, ווייל אויב דו האסט נישט צוריק געקומען צו פארענטפערן די קינד וואס דאס וואס ער האט דיך געפרעגט, האסטו, איז נישט געווען קיין שאלה ותשובה. Again, ס'מוז זיין ס'איז מעכב מצד די דין פון סיפור יציאת מצרים פסח ביינאכט איז מעכב שאלה ותשובה. יעצט שאלה ותשובה מיינט נישט נאר שאלה, ס'מיינט תשובה אויכעט. So אויב די קינד האט געפרעגט א קשיא און דו האסט גענוצט די קשיא סתם צו זאגן דיין מעשה, דאס איז נישט קיין תשובה. זאגט, איז איז יעצט, יעצט פארשטייסטו די גאנצע פלאן פאר די נאכט. די תוכנית פאר די נאכט איז, די קינד זאל פרעגן א שאלה, דו זאלסט אים פארציילן די מעשה און נישט ענטפערן די שאלה, דו טארסט אים נישט ענטפערן די מעשה, ווייל ער גייט נישט פארשטיין די די תירוץ. אויב א קינד האט געפרעגט מה נשתנה הלילה הזה מכל שבכל לילה אנו אוכלים מצה, און דו האסט גלייך געענטפערט די מצה זה שאנו אוכלים על שום מה, האסטו גארנישט אויפגעטון. ווייל דו האסט אים נישט פארציילט די מעשה. Again, די point דא איז, ס'איז דא אפאר זאכן וואס זענען וואס זענען וואס זענען מעכב בעצם, פאר די פאר די צורה ווי אזוי די תורה וויל ס'זאל צוגיין. ס'דארף זיין ע א מעשה, די מעשה דארף זיין באופן פון שאלה ותשובה. יעצט, די קינד האט געפרעגט במקרה אין די סדר וואס די משנה האט אוועקגעשטעלט, האט די קינד געפרעגט פסח מצה און מרור, איז דעמאלטס איז אויב איז אזוי, די ערשטע זאך איז פארציילט די גאנצע מעשה, נאך די גאנצע מעשה, כל שלא אמר שלשה דברים הללו בפסח לא יצא ידי חובתו ואלו הן פסח מצה ומרור, וואס הייסט פסח שאנו אוכלים על שום מה, ס'איז beautiful די שאלה מיט תשובה, פסח שאנו אוכלים על שום מה וואס? דיין שאלה וואס דו האסט מיך געפרעגט פריער, פסח שאנו אוכלים על שום מה זאג איך דיך יעצט על שום שפסח. מצה שאנו אוכלים, פיין, beautiful, magnificent, הערליך שיין. און ס'גיבט דיך אויך די הבנה ווי אזוי די גאנצע סדר גייט צו, און by the way עס קומט אויס א ריזיגע חידוש להלכה לכאורה. און דאס מיינט אז אויב דיין זון האט געפרעגט א אנדערע שאלה, איז אויב די, איז basically וואס איז incumbent upon you איז נישט צו ענטפערן, טראכט אין קאפ ווי אזוי נאך די מעשה יציאת מצרים גייסטו דאס און דאס, און נאכדעם זאג אים okay יעצט וואס אונז האבן, יעצט וועסטו פארשטיין וואס מ'האט געשמועסט פריער. די שאלה פון מסובין האב איך, די שאלה פון מסובין שטייט נישט אין די משנה. די שאלה פון מסובין איז פונקטליך ווי עס האט זיך דארט אריינגערוקט, וואס די ענין, און די שאלה פון מסובין מיין איך איז בעצם א חלק פון די שאלה פון כרפס. ס'איז נישט קיין חלק פון מרור, ס'איז די חירות שבו אזוי ווי אונז האבן געשמועסט. ס'איז דא א שאלה פארוואס זענען מיר היינט בני חורין. און די תירוץ איז מיר היינט בני חורין איז וועגן היינט איז מען ארויס פון מצרים. יעצט אויב ס'קען זיין אז אז יעצט גראדע אפילו מסובין ליגט א שטיקל תשובה פאר מסובין די נעקסטע, אין די נעקסטע שמועס ליגט א מסובין, אויב דאס מארגן דערמאנען, מארגן גייט נישט זיין, מיטוואך איז אפשר מער אנקומען דארט. אבער דאס איז איין מהלך פון דאס אנקוקן, און ס'איז מדויק להפליא, און עס איז נישט מיין חידוש, די שבלי הלקט לערנט שוין אזוי, יעצט ער. די צושטעל, נישט אלעס איז דאס, אבער די שבלי הלקט זאגט, יעצט איז מען חוזר למה נשתנה, און עס איז מבואר. עס זענען די מפרשים מוטשענען זיך אין אסאך פרטים, לויט אים איז עס ממש כפתור ופרח, זיי הערליך שיין. און by the way וועגן דעם דארף עס זיין צום סוף, ס'מוז זיין צום סוף, ס'קען נאר זיין צום סוף. דאס, ווייל דא ענדיגט מען די הגדה, די הגדה ענדיגט זיך מיט די תשובה. ס'איז דא א שאלה, די הגדה און די תשובה. דאס איז בעצם די צורה פון די הגדה. און ס'קען נישט זיין אין any אנדערע וועג. פיין. וואס הייסט חובתו? די חובתו פון סיפור יציאת מצרים. דאס, ניין, די חוב פון סיפור יציאת מצרים. יעצט, דאס איז מהלך number one. מהלך number two איז, אז מען רעדט פון די עצם אכילת פסח מצה ומרור. אזוי לערנט דער רשב"ם, אזוי לערנען אנדערע ראשונים, אז מען רעדט פון די אכילה. יעצט, וואס איז טאקע פשט אין דעם? פארוואס וואלט אזוי געווען די הלכה? יעצט, אויב אזוי זאגט ער ממש א מורא'דיגע statement, אז דו קענסט עסן קרבן פסח, דו קענסט עסן א כזית מצה, קענסט עסן א כזית מרור, אויב דו האסט נישט געזאגט פארוואס, האסטו נישט יוצא געווען. יעצט כנ"ל, וואס אונז האבן געהאלטן אין איין רעדן יעצט בפרט, כ'האב געהאט אריינגעווארפן א ווארט, מיין ברודער האט מיך גערופן און כאילו וואס איז דאס, אז ס'קען זיין אז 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 די הגדה בעצם איז געמאכט צו זאגן אינמיטן די סעודה נישט נישט פאר די סעודה. מיין ברודער האט מיך געפרעגט מהיכי תיתי ווי ווי איך האב עס גענומען פון? כ'האב געזאגט, כ'האב עס גענומען פון כ'האב געלערנט משניות און אזוי זעט עס אויס אין משניות, כ'האב נישט קיין מורא'דיגע ראיה, אין משניות איז אזוי אויסגעשטעלט, אין משניות שטייט אז מען ברענגט אלעס, מען ברענגט גופו של פסח, במקדש מביאין לפניו גופו של פסח און נאכדעם זאגט מען די הגדה, יעצט מען ברענגט א גופו של פסח עס זיצט דארט פינף שעה און דאס איז נישט געשמאק. און אין תוספתא איז די סדר אנדערש, אין תוספתא איז די סדר אז ערשט שטייט די הגדה און נאכדעם ברענגט מען גופו של פסח, so עס איז סתם א אינטערעסאנטע זאך. so למעשה האב איך געטראפן שוין די ראשונים זאגן אזוי, די מרדכי זאגט קלאר אז א חילוק איז בזמן שבית המקדש היה קיים האט מען געזאגט די הגדה אינמיטן די סעודה בעצם. so מען האט ערשט געגעסן דעמאלטס, so אויב מען zoom ט אביסל ארויס זאגט רבן גמליאל אז דאס איז וואס אונז האבן געהאט געשמועסט פון די אנהייב אז די גאנצע סדר איז דא props, די די מאכלים זענען special מאכלים וואס זענען דא פאר די נאכט ווייל זיי זענען געמאכט צוריקצונעמען די מענטשן צו געוויסע ענינים צוריק צו מצרים, און רבי גמליאל זאגט אויב דו האסט געגעסן אן, נאכאמאל די point פון די גאנצע נאכט איז צו פארציילן סיפור יציאת מצרים, דאס איז די idea פון די נאכט, פסח ביינאכט איז זייער אנדערש ווי סוכות ביינאכט. ס'איז נישט סתם א מצוה צו עסן אזוי ווי דארט איז דא א ט ו ט ו, ס'איז אסאך מער פון דעם. יעצט גראדע דארט אויך קען זיין אז די כוונה איז מעכב מדאורייתא. אבער אבער יא למען ידעו דורותיכם. אבער דא דא די function פון פסח ביינאכט איז, ס'איז א זאך וואס די תורה רעדט אין כל מיני מקומות, די סיפור יציאת מצרים איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך. יעצט די גאנצע סיפור יציאת מצרים קומט מיט געוויסע פסח מצה מרור. און רבי גמליאל זאגט אז אויב דו האסט געגעסן די פסח מצה מרור און דו האסט געמאכט די props און דו האסט נישט געזאגט און דו האסט נישט גערעדט איז עיקר חסר מן הספר. פארקערט די גאנצע פ ואמרתם זבח פסח, תוספות זאגט אז אז ער ווייסט נישט ואמרתם זבח פסח, ער לערנט אז מען דארף עס זאגן. אז פשט איז ואמרתם זבח פסח מיינט אז די גאנצע קרבן פסח איז דא לכתחילה אויב די קינדער דיך פרעגן איז ואמרתם זבח פסח איז לה'. און ס'איז מעכב, קען זיין ס'איז מעכב אפילו בדיעבד, ס'איז א גאנצע ענין אין ראשונים צו ס'איז מעכב בדיעבד אדער נישט, ס'איז מחלוקת תוס' און די ר"ן און ריטב"א, די ערוך לנר אין סוכה האט א שטיקל וועגן דעם, איך מיין האט א תשובה אויך וועגן דעם, נישט ווייל איך קען זיין תשובות, ווייל איך האב געזען אונטן זיי צייכענען צו אין די ערוך לנר מ'זאל קוקן זיינע תשובות. so so ס'איז. so ס'איז א גאנצע, דאס איז אויך, ס'איז בעצם דאס געבט דיך א זייער א רייכע בליק אויף די סדר לויט דעם מהלך, און דאס איז אז די גאנצע point פון די סדר, די אכילה, שטעל דיך פאר, לאמיר זאגן בזמן שבית המקדש היה קיים, וואס מ'עסט, און אינמיטן עסן דארף מען אויפהייבן, יא, מ'זעט אין די גמרא איז א גאנצע נומער, מ'טאר נישט אויפהייבן די פסח, יא, מ'זאל נישט, יא, נאר די מצה מרור מעג מען אויפהייבן, אזוי שטייט אין די גמרא. וואס איז אזוי וויכטיג אויפצוהייבן? ווייל מ'האלט אינמיטן עסן, און מ'עסט, און מ'זאגט okay, יעצט מ'עסט די מצה, פארוואס עסט מען מצה? מצה זה שאנו אוכלים, וואס מ'עסט יעצט, על שום מה? און אויב דו זאגסט דאס נישט, דאן מצה נישט קיין שום פשט. ס'איז נישטא קיין ענין סתם צו עסן מצה. פיין. איז דאס זענען צוויי מהלכים. גייט ארויף ר' גמליאל, גייט ארויף די חובת הסיפור, אדער גייט ארויף די חובת האכילה, און ביידע פון זיי געבן דיך זייער א רייכע פערספעקטיוו וויאזוי רבי גמליאל קוקט אן די סדר, וויאזוי רבי גמליאל לערנט אפ די גאנצע סדר, די מבנה פון די סדר. ניין, די פסח איז נאכל על השובע. נאר קען זיין דאס איז די עיקר דאס, כ'ווייס. יא, פסח, so יעצט לאמיר אריינגיין אביסל אין וואס מ'האט דא געזען. איז פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים, דאס זאגן אונז, דאס האט רבי גמליאל נישט געזאגט, רבי גמליאל האט דאך יא געגעסן א קרבן פסח. איז פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים על שום מה, על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים שנאמר, ואמרתם זבח פסח הוא לה' אשר פסח בתי בני ישראל ממצרים מרחץ מצרים את בני יצא ויגדל וישתחו. פיין. איז וועגן דעם איז יא דאס א מעשה וואס מען האט פריער געשמועסט שוין, דו פרעגסט פארוואס מען עסט א קרבן פסח היינט נאכט נישט צלי שלוק מבושל, היינט נאכט איז א special זאך, דער קרבן הייסט פסח, פארוואס הייסט דער קרבן פסח? לזכר די נס וואס די אייבערשטער האט געטון מיט אונז אז די אייבערשטער האט געהיפט, די אייבערשטער בכבודו ובעצמו אזוי ווי מיר האבן געזען נעכטן, איז אדורך געגאנגען מצרים און ער אליין האט בוחר געווען יעדע איד נישט צו הרג'נען, און די מצריים יא, און ס'איז געווען א jumping מצב, יא די מעשה רבי ר' מיילעך דא וואוינט א איד. פיין, יא, אשר פסח על בתי בני ישראל, שטייט נישט מעל, יא. און איך האלט נישט אז אזא אזוי רחוק, ס'איז נישט אזא חסידישע טייטש. ניין באמת, ס'איז טאקע נישט. ס'איז דא דא, אסאך מאל באהאלט זיך די דרש ממש, איך מיין אז, אין מיין opinion, דאס איז ס'איז נישט פשוט פשט, אבער דאס איז חסידיש די level פון חזל, יא, די חסידישע פשטים progress ן מיט די דורות, דאס איז, דאס איז וואלט ראוי לומר אפילו פאר דעם. מצה זו שאנו אוכלים על שום מה. לאמיר skip ן א מינוט. מרור זה שאנו אוכלים על שום מה, על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים שנאמר ומררו את חייהם עבודה קשה בחומר לבנים ובכל עבודה בשדה ועבודה שם דבר מבורך. פארוואס עסט מען מרור? מרור עסט מען ווייל די vegetable הייסט מרור איז ביטער, יעצט אונז ווייסט מען דאך אונז גיימער נישט אריינגיין אין די גאנצע הלכה סוגיא שבו, אבער מרור איז lettuce, יא ס'איז דא א גאנצע ליסט אין די משנה, איז דא א גאנצע ליסט אין די משנה וואס אין לויט רוב ראשונים און אחרונים דארף מען דארף מען דווקא עסן די סדר פון וואס שטייט אין די משנה על סדר עדיפיות וועלכע חשוב'ער, חזרת דאס איז חסה דאס איז lettuce, איז דאס איז מצוה מן המובחר, און ס'איז נאר דא יא, נאר די פראבלעם איז אז ס'איז נישט ביטער, יעצט ווען ס'איז מיין פרא יעצט די פראבלעם איז ווען ס'איז מיין פראבלעם איז דאך איין זאך, אבער שטייט שוין אין ירושלמי אז מרור איז נישט ביטער און ממילא האב איך נישט קיין פראבלעם מיט דעם, און פארקערט, אין לך ראיה גדולה מזו אז דאס איז טאקע אז מ'דארף דאס טון. די אנדערע די אנדערע מרור איז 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 מורא'דיג שווער הלכה'דיג צו פארשטיין ווי אזוי ס'איז אויסגעהאלטן צו עסן די ווייסע מרור, אבער איך גיי נישט לייקענען אז דאס איז מנהג אשכנז דורי דורות, so ס'איז ביידע אמת און פיין. so איך גיי בכלל נישט אריין אין די ענין, איך בין נישט קיין רב, טו וואס דיין טאטע האט געטון, אדער וואס קומט דיך אויס, איך מיש זיך נישט אריין. יעצט, איז אויב אויב ס'איז נישט ביטער, איז מרור מוז נישט מיינען ס'איז ביטער, מרור מיינען קען מיינען דאס הייסט מרור, און אזוי ווי פסח, יא? פסח, ניין וואס מיינט פסח? פסח מיינט jump ט, וואס עפעס jump ט דא? גארנישט jump ט נישט, די קרבן הייסט פסח על שם דעם, על שם די אייבערשטער האט גע jump ט, אזוי ווי די פסח דארף נישט jump ן דארף די מרור נישט זיין ביטער. ס'הייסט אזוי, און אויב ס'הייסט איז עס גענוג אונז צו דערמאנען און לזכר צו די צו די דאס. מראות חייהם, און ווייטער, דאס אלעס ברענגט צוריק וואס מ'האט פריער געשמועסט, פסח רעדט פון די הצלה, פסח רעדט פון מכת בכורות, מרור רעדט פון די מתחיל בגנות, יא, און מצה איז א monkey אין די middle. און מצה איז נישט נאר א monkey אין די middle, מצה איז א פראבלעם. ומצה שאנו אוכלים על שום מה, יעצט איך ווייס שוין פארוואס מצה איז אן ערך, כ'וועל זאגן פארוואס. ווייל דו האסט מיר געזאגט all the way אין די beginning, נאך ביי יחץ, יא אונז האבן דאך געזאגט אז הא לחמא עניא איז א חלק פון יחץ. ביי יחץ האסטו מיר געזאגט אז הא לחמא עניא אכלו אבותינו בארעא דמצרים. איז אויב לויט הא לחמא עניא, לאמיר גיין מיט דעם, איז פארוואס עסט מען מצה? כ'פרעג דיך פארוואס עסט מען מצה? וואס וועסטו מיך זאגן? הא לחמא עניא דאכלו אבותינו בארעא דמצרים. so ערשטנס, כ'קען די מצה, די מצה איז א לחמא עניא. איינמאל דו label סט עפעס א לחמא עניא, איז האב איך שוין בעצם אן idea פון וואס מען רעדט דא. און ווען האט מען עס געגעסן? אין מצרים. so אין מצרים האט מען געגעסן לחם עוני. פיין. איז מצה א לחם פון עבדות? מצה בעצם און מרור איז א היינו הך כמעט. יא, ביידע זענען א לחם פון, ביידע זענען symbolic פון די מתחיל בגנות element אין יציאת מצרים. דא קומט א גאנץ אנדערע מצה. מצה זו שאנו אוכלים על שום מה על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שנגאלו עליהם מלך מלכים לקבץ ברך וגאלם שנאמר ויופי את הבצק אשר הוציאו ממצרים הגיע זמן צקה לחמץ גאש מצרים ולאכלס ממים וגם צייד לבשר. פארוואס עסט מען מצה? על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שנגאלו עליהם מלך מלכים וועגן כלל ישראל איז ארויס בחיפזון פון מצרים. יא דאס איז בעצם וואס דא שטייט. אז ס'איז געווען א ענין אז דער אייבערשטער האט זיך מגלה געווען צו זיי און זיי האבן נישט געהאט קיין צייט אפילו זאל ווערן חמץ, וואס דאס נעמט אפילו נישט אזוי לאנג אז עפעס זאל ווערן חמץ. ווי לאנג נעמט עס? 23 מינוט, יא? ווי אויב איז מ'איז עוסק, פיין, אבער מען לאזט עס זיצן, ווי לאנג נעמט עס שוין? איז איז ס'איז נישט געווען קיין צייט, נישט געווען קיין צייט, און און ס'איז שוין געווען, מ'איז אזוי שנעל ארויס פון מצרים. עס קומט אויס, ע, די מצה האט מען בכלל נישט געגעסן אין מצרים, די מצה האט מען געגעסן נאך מ'איז אנגעקומען קיין סוכות, יא, נאך מ'איז אנגע, יא, ווי, ויאמר זה בצע כאשר יאמר מצרים איז מצה כדרך חמץ, ווי איז דאס געווען? דאס איז נישט געווען אין מצרים, דאס איז געווען אינדרויסן פון מצרים. פאר די אין מצרים, נישט דאס שטייט, focus אויף וואס דא שטייט. וואס שטייט דא? פיין, זייער גוט, איך קען דיינע קשיות, אונז גיימיר deal ן מיט דעם, אבער וואס שטייט דא? אשר לא הספיק. יעצט דאס איז א מצה וואס מען האט וואס איז מסמל חירות, יא, די גאולה, די גאולה ווי די אייבערשטער נעמט אונז ארויס, און ניטאמאל אין מצרים. so דא דא א פראבלעם אז איך ווייס נישט וואס מצה איז. איז מצה א לחם עוני וואס מען האט געגעסן אין מצרים אלס עבדים, אדער איז מצה א לחם פון חירות וואס מען האט געגעסן אינדרויסן פון מצרים נאך יציאת מצרים, און די גאנצע מצה מסמל יציאת מצרים. so ער זאגט מיך די צווייטע. משה חיים איז מורה אז דא א דריטע מצה. און די דריטע מצה איז א monkey אין די middle אין זיין אייגענע רעכט. ער איז אינצווישן די מצה פון לחם עוני און די לחם פון חירות. דארט יענע נאכט האט מען געגעסן מצה. יענע נאכט בערב תאכלו מצות. כלל ישראל האט געגעסן די סדר אין מצרים, דארט האבן זיי געגעסן א מצה מרור ויאכלוה, זיי האבן געהאט א מצוה פון עסן מצה, זיי האבן געהאט א איסור פון עסן חמץ, אלץ איז געווען דארט. יעצט, פארוואס האט מען דעמאלטס געגעסן מצה? כ'ווייס נישט. סאו ס'דא דריי מאל, ס'דא דריי מצות. סאו ס'דא דא, right, סאו ס'דא דא דריי מצות וואס כלל ישראל עסט. איין מצה איז הא לחמא עניא דאכל אבותינו בארץ מצרים. ס'דא איין מצה וואס כלל ישראל עסט אין די סדר נאכט אין מצרים בערב תאכלו מצות. און נאכדעם איז דא די מצות וואס כלל ישראל האט געגעסן מארגן, וואס איז געווען בעצם א מקרה, ס'איז געווען א flop, כאילו די תוכנית איז געווען אז מ'גייט באקן ברויט, און למעשה עס האט זיך נישט אויסגעשטעלט, יעצט by the way דא ליגט א פראבלעם בינו לבין עצמו, עס איז שוין געשטאנען אין די תורה אז מ'טאר נישט עסן היינט ברויט, so וואס וואס ביזנעס האבן זיי באקן ברויט anyway? so דאס איז א גאנצע מחלוקת אין גמרא צו זיי האבן געמעגט דעמאלטס עסן חמץ אדער נישט, און פיין, די גמרא קען deal ן מיט די זאכן, אונז דארפן נישט deal ן מיט דעם, so ס'איז דא מחלוקת אין גמרא צו כלל ישראל האט געהאט א איסור חמץ דעמאלטס אדער נישט. okay. יעצט, ס'איז דא אפאר מהלכים דא. איין מהלך זאגט אז, און די מפרשים אין די הגדה נעמען אזוי אן, רוב, אז די סיבה פארוואס די אייבערשטער לכתחילה האט געהייסן די אידן עסן מצה אין מצרים די נאכט פון מכת בכורות, איז געווען ווייל די אייבערשטער האט געוואוסט אז זיי גייען ארויסגיין בחיפזון, פשט אזוי, די לעצטע צוויי, פארגעס פון הא לחמא עניא אכלו אבותינו בארץ מצרים, דאס איז נישט יעצט, לאמיר נישט focus ן אויף יעצט, די שאלה איז די לעצטע צוויי, איז פארוואס, פשט אזוי, דו זאגסט מצה עני שאכלו על שום מה, יעצט הא לחמא עניא אכלו אבותינו בארץ מצרים איז א מעשה, so אונז דארף מען נישט דן זיין יעצט א מעשה, א מעשה איז נישט מחייב, right? זיי האבן במקרה, ווער זאגט אז וועגן דעם עסט מען מצה? נישט דא אזא פסוק אין חומש, so אונז קען מען ignore ן די הא לחמא עניא פאר now. עס קען נישט זיין די זעלבע מצה ווי די. ניין, הא לחמא עניא אכלו אבותינו בארץ מצרים איז א לחם עוני. וואס קען נישט זיין די זעלבע מצה מ'האט געגעסן בארץ מצרים יענע נאכט? וואס איז די משמעות פון יענע מצה וואס מ'האט געגעסן יענע נאכט? וואס זאגט דיך יענץ? נאכאמאל, אויב דו ווילסט זיין א, דו ווילסט מיך דרוקן צום וואנט, איך וועל מוזן מודה זיין, אבער איך וויל נישט. ווייל עס איז מיר סאך מער מסתבר צו זאגן אז ווען דו רעדסט פון לחמא עניא און דו רעדסט פון מצרים, איז מסתבר צו רעדן פון די 3000 יאר וואס זענען געשמאכט מצרים האט מען זיי געגעסן לחם עוני. ס'איז זיכער די imagery וואס דו האסט געהערט. ווען ווען איינער זאגט דיך הא לחמא עניא מצרים, וואס טראכסטו? דו האסט געטראכט, זאג מיך honestly, דו האסט איינמאל אין דיין לעבן ביז יעצט, האסטו געטראכט מען רעדט פון יענע נאכט? ניין. זיכער, okay, וואס ווילסטו פון מיך? איך האב אויך נישט ביז יעצט, so פיין, איז לאמיר נחזור לענינינו א מינוט. אונז זעמיר גארנישט שולדיג פאר לחמא עניא, okay? ער איז אפילו נישט part פון די הגדה, מ'האט געשמועסט, ער באלאנגט אין יחץ, לאמיר אים ignore ן פאר יעצט. אונז האבן א שאלה פשט אין פסוק. די פסוק אליין זאגט, איך האב א קאנפליקט אין די פסוק, פארוואס פארוואס עסט מען מצה? עסט מען מצה וועגן עפעס א מעשה וואס איז געווען אז ס'איז געווען פונקט יא געווען נישט געווען, און ס'האט נישט געמוזט זיין, און ווען מ'עסט ברויט וואלט בכלל נישט געווען קיין מצה, ס'קען נישט זיין, ווייל א נאכט פריער ווען כלל ישראל איז נאך געווען אין מצרים איז נאך נישט געווען די מעשה מיט טרם הספיק, האט די אייבערשטער געזאגט דעמאלטס בערב תאכלו מצות שבעת ימים תאכלו די מצה, שטייט שוין דעמאלטס אז זיבן טעג דארף מען עסן מצה. דאס איז א פראבלעם פשוט פון ליינען חומש, דא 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 א עכטע פראבלעם וויאזוי מען ליינט דא די חומש. ס'איז אויף דעם זאגן רוב ראשונים אז די אייבערשטער, גלוי ווי די לפני פאר די אייבערשטער, אז כלל ישראל גייט ארויסגיין בחיפזון, און ממילא די אייבערשטער לכתחילה האט שוין אנגעשטעלט, האט שוין מצווה געווען פארדעם אז מ'זאל עסן מצה. על שם העתיד. יא, די אייבערשטער קען אמאל הייסן עפעס על שם העבר, אזוי ווי קרבן פסח איז געווען על שם ההווה, יא, עס איז נישט געווען עכט על שם, מ'קען, די אמת איז, אביסל ענליך צו קרבן פסח, קרבן פסח איז על שם העתיד, ווען די אייבערשטער האט די ערשטע מאל געהייסן משכו וקחו, איז נאכנישט געווען קיין קרבן פסח. נאר די אייבערשטער געהייסן על שם העתיד, יעצט כלל ישראל מסתמא האט נאכנישט געוואוסט וואס ס'גייט דארט פארקומען, אבער די אייבערשטער האט געוואוסט וואס גייט פארקומען, און די אייבערשטער האט די אייבערשטער האט עס באשטעלט, right? די אייבערשטער האט געזאגט ברענגטס א קרבן, און דער קרבן גייט eventually הייסן א פסח, ווייל אלע דורות זאל מען צוריק קוקן צו יענע פסח, און ווען מען עסט די פסח די צלי, און זיי האבן דעמאלטס געגעסן צלי גייט מען עס associate ן מיט די מעשה וואס איז געווען בשעת כלל ישראל האט דעמאלטס געגעסן. ווען האט די אייבערשטער דאס מצווה געווען? נאך פאר עס איז געשען. יא, די אייבערשטער האט נישט קיין פראבלעם דאס צו טון. די אייבערשטער קען דאך הייסן ווייל די אייבערשטער ווייסט וואס זיין תכנית איז. איז היות די אייבערשטער תכנית איז געווען צו פוסח זיין על בתי בני ישראל, און וועגן די און וועגן דעם קען די אייבערשטער הייסן א טאג פארדעם ברענגען א קרבן פסח, אין די זעלבע וועג קען די אייבערשטער היות די תכנית איז אז ס'גייט זיין א מצב פון חיפזון, און די אייבערשטער ווייסט אז זיי גייען נישט האבן קיין צייט צו באקן ברויט, ממילא איז די אייבערשטער שטעלט שוין לכתחילה צו אז יעצט קומט א בערב תאכלו מצות וועגן דעם, על שם מארגן, ס'דארף נישט זיין על שם היינט, ס'קען זיין על שם מארגן. ס'איז נישט אזוי מופרך. ס'איז אויך וויכטיג, ווייל ס'איז וויכטיג פאר כלל ישראל היינט צו עסן א menu וואס כלל ישראל האט געגעסן אין מצרים. ווען מען עסט די זעלבע סעודה, און די גאנצע idea דא איז אז אונז דארף בכל דבר דבר חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים. דאס איז די נעקסטע piece by the way, יא. so אונז גיימער דארט יעצט גיין. so אונז אלע ביי די סדר וויל מען זאגן חברה, ס'איז געבט זייער אסאך צו. אזוי ווי מ'טוט, אויב מ'עסט די זעלבע סעודה, בפרט לאמיר זאגן מיט די צווייטע מהלך אז מ'רעדט דא בשעת די אכילה, איז זייער געשמאק אז מ'זיצט דא מ'זיצט מ'עסט די זעלבע עסן און וועגן דעם איז וויכטיג אז אפילו טאקע דער פרט פון די מצה איז נאכנישט געשען, די פרט פון די פסח געשעט יעצט, די פרט פון די מצה. וואס? אה יא ס'איז יא exactly אבער so so די מרור איז אויף all the way אויף צוריק די פסח לאמיר זאגן איז על שם די הווה און די מצה איז על שם מארגן so אבער די מעניו איז זייער וויכטיג אז ווען אונז יא 300 יאר שפעטער אין ארץ ישראל עסט מען א קרבן פסח איז זייער געשמאק אז אונז קען מען אונז קען מען בעצם imagine ען אז אונז זעמער די אידן וואס גייען יעצט ארויס פון מצרים און we can relive די סדר יעצט אונז האבן שוין א משמעות אין די מצה. ווייל די מצה איז להספיק בצקם, ביי אונז איז part פון די מעשה פון מצרים. יעצט איז דא א פסוק, יעצט בעצם, צוריק צו די לחם עוני עלעמענט, די הא לחמא עניא, די אמת איז די תורה איז שולדיג אין די פראבלעם, ס'איז נישט, ס'איז נישט די הגדה, ס'איז נישט די הא לחמא עניא. איז דא א פסוק אין פרשת ראה, וואס די פסוק זאגט אזוי. פסוק זאגט פארוואס עסט מען מצה? איז דא געבט די פסוק אז שמור חודש האביב וואס איז פסח לה' חודש האביב יצא השם ממצרים לילה וזבחת פסח לה' אלהיך צאן ובקר במקום אשר יבחר ה' אלהיך שמו שם לא תאכל עליו חמץ שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני כי בחפזון יצאת מארץ מצרים למען תזכור מצרים וכל ימי חייך. ליינסט די פסוק. איך פארשטיי נישט. ס'איז א לחם עוני. ס'איז א לחם עוני, און וואס איז, כי בחפזון יצאת מארץ מצרים. איז עס א לחם עוני אדער כי בחפזון יצאת מארץ מצרים? דאס איז שוין אין איין פסוק, און נישט נאר דעם, נאר דער כי בחפזון איז א נתינת טעם אויף די לחם עוני. עס לחם עוני. עס ארעמע ברויט ווייל דו ביסט ארויס פון מצרים. וואס מיינט דאס אפילו? עס מאכט נישט קיין sense. וואס? ס'קען נישט זיין די ביידע סיבות, איינס ברענגט מיך אין א מורא'דיגע ערענסטע reflective pain מצב פון געדענקן וואס די הא לחמא עניא דאכלו אבותינו בארעא דמצרים, און די אנדערע איז מורא'דיג גוט, גראדע okay איז נישט וויכטיג אבער די נוסח גראדע אין די משנה איז נישט די גאנצע דרשה וואס שטייט דא מצה זו שאנו אוכלים, און די נוסח המשנה איז מצה זו שאנו אוכלים על שם שנגאלו אבותינו ממצרים, נקודה, full stop. אבער ס'איז נישט קיין נפקא מינה, ס'איז די זעלבע point. יעצט. אין די פסוק קען מען עס פארענטפערן. לא תאכל עליו חמץ איז פאר דעם וועגן בחפזון, און די לחם עוני איז די מצה. מושי, דו קענסט נאר זאגן עפעס אויב ס'גייט solve ן מער problems ווי ס' create. יעצט אזוי, איך בין היינט געזעצן א לאנגע צייט אויף די פסוק, און כ'האב געהאט אסאך עגמת נפש ווייל כ'האב נישט געקענט טרעפן א וועג ארויס. איז די ראשונים אלע deal ן מיט דעם. די רמב"ן זאגט טאקע בניחותא, יא, דא שטייט צוויי אנדערע נקודות. מצה האט אין זיך יש בו דברים הרבה. מצה איז אנגעלאדענט פון אלע זייטן, ס'האט אנדערע meanings, it carries different meanings. די פראבלעם איז אבער די הגדה בפועל זאגט כי בחפזון יצאת מארץ מצרים. so איך מיין ערשטנס, ס'איז אזוי, כ'האב געזען חזקוני א שיינע זאך. כ'האב געזען אין חזקוני אביסל פארקערט ווי וואס אונז האבן געזאגט ביז יעצט. אונז האבן געזאגט ביז יעצט אז די אייבערשטער האט געהייסן בערב תאכלו מצות. פארוואס? ווייל אייבערשטער האט געוואוסט אז מארגן גייען זיי ארויסגיין בחפזון. חזקוני זאגט פונקט פארקערט. חזקוני זאגט די אייבערשטער קען מאכן יציאת מצרים זאל נעמען דריי שעה. פארוואס האט די אייבערשטער געדארפט מאכן יציאת מצרים זאל נעמען 2 מינוט? ווייל כלל ישראל האט געהאט א מצוה פון עסן מצה זיבן טעג, נעכטן, פארוואס? ווייל די אייבערשטער האט אזוי געהייסן. דו ווייסט וואס? ווייל ס'איז א לחם עוני. היות די אייבערשטער האט געגעבן א מצוה צו עסן לחם עוני, וועגן דעם האט די אייבערשטער געמאכט זאלן ארויסגיין פון מצרים שנעל. נישט. דו כאפסט וואס איך זאג? פשט איז אז די חיפזון איז געווען א וועג ווי אזוי כלל ישראל האט. וואס? אז זיי מוזן האבן לחם עוני, don't take your time, so you gonna have פשוט מצה. איך ווייס, דו confuse ט מיך, ווארט א מינוט. איז די חזקוני זאגט אזוי, אז לחם עוני כי בחיפזון, פשט אזוי, מצה האט מען געדארפט עסן אלס לחם עוני, אזוי שטייט דא אין די פסוק, מצה איז לחם עוני. און וועגן כלל ישראל האט געהאט א מצוה פון עסן לחם עוני, האט די אייבערשטער געמאכט אז יציאת מצרים זאל געשען אויף אזא אופן. אזוי מען זאל אייביג קענען געדענקן אז יציאת מצרים איז געווען אויף א אופן. ס'איז נישט געשמאק. אין די מגילה, אין די משנה איז עס נישט געשמאק, אין די פסוק איז עס נישט געשמאק, איך ווייס נישט. I mean, למעשה, איך האב געכאפט נאכדעם אז אז I think everyone's thinking, יעדער טראכט אביסל צו שווער. מ'דארף נישט טראכטן אזוי. אסאך מאל you overthink things. כ'מיין דא שטייט אין די פסוק זייער א פשוטע זאך. לא תאכלו עליו חמץ, שבעת ימים תאכלו מצות, וועלכע מצות? לחם עוני. לחם עוני איז נישט קיין. איז נישט קיין סיבה, ס'איז א recipe. Okay, לחם עוני זאגט נישט קיין טעם, ס'ליגט נישט קיין meaning אין לחם עוני. לחם עוני זאגט, מאך לחם עוני. פארוואס? ווייל כי בחפזון יצאת ממצרים. איז ס'שטייט דא נאר זכר די, ס'שטייט נאר די גאולה עלעמענט, דא שטייט בכלל נישט קיין שום pain. די לחם עוני דא איז נישט קיין ענין אין א סיבה פון גלות און א סיבה פון גארנישט. וואלט איך געדארפט זאגן מצות. ניין, לחם עוני! ס'דארף דווקא זיין לחם עוני, עוני שבעוני. וואס? ווייל די, ווייל ווען, ווען די דרכו של עני איז צו עסן, א עני האט נישט קיין צייט. א עני איז איינער וואס ארבעט פון די עלות ביז די די צאת, האט נישט קיין מינוט צו עסן, ער טאר נישט מאכן ברכת המזון אלע פיר ברכות, ער איז א אנגעצויגענער מענטש, ער איז א מענטש וואס האט נישט קיין צייט צו עסן, און מען געבט אים אביסל דאס, ער האט נישט קיין, ער קען נישט ווארטן. איז דאס איז די גאולה, ווייל כלל ישראל ווען זיי זענען ארויס פון מצרים בחיפזון האבן זיי אויך נישט געהאט קיין צייט, אזוי ווי א עני האט נישט קיין צייט. זענען נישט געווען קיין עניים לאדם. מצה איז א שטיק חירות מרישא ועד גמירא, מצות איז שאנו אוכלים על שום מה, להוציא מליבם, מצות איז שאנו אוכלים על שום מה, נישט קיין אוכלי אבותינו בארץ מצרים, מצות איז שאנו אוכלים על שום שנגאלו אבותינו ממצרים, that's it, און אדער דער לאנגער נוסח דא. לחם עוני, לחם עוני די recipe, פיין, פשוט צו געדענקן די גאולה. איך מיין דאס איז פשט אין די פסוק, איך האב אפילו נישט קיין ספק, איך מיין ס'איז מיך פשוט אז דאס איז פשט אין די פסוק. נאר וואס? נאר מ'קען נישט זיין קיין נאר. ס'איז פשוט אז די פסוק שפילט זיך מיט דיך. הלא דבר הוא אז די אייבערשטער האט בוחר געווען אז כלל ישראל זאל עסן לחם עוני, וואס by the way statistically מסתם chances איז די אכלי אבותינו דארעא בארעא דמצרים ביי די סעודה פון ארויסגיין פון מצרים. יהיה מה שיהיה פשט אין פסוק, יהיה מה שיהיה הלך מיינט נישט קיין נפקא מינה. at the end of the day, אין די משנה און אין די הגדה שטייט אז מצה עסט מען אלס די גאולה. no problem, נישט קיין ווארט שטייט נישט דא וועגן הא לחמא עניא אכלו במצרים. מיט דעם אלעם אבער דארפסטו מודה זיין ווי funny ס'איז אז כלל ישראל זיצט און מען פארברענגט די סדר נאכט און מען עסט א לחם וואס דער לחם איז א לחם חירות איז identical צו די לחם עוני. איז משוגענע coincidence. ס'איז געשען by mistake. איך זאג זיך רק אז אין פשט האבן אונז נישט קיין פראבלעם, אבער א משהו מער פון פשט באהאלט זיך דא די גאנצע פראבלעם כאילו לא היה, ס'איז די זעלבע פראבלעם, איך וויל זיך רק, מיין גאנצע מש וואס איך האב דא געוואלט אויפטון איז אז אין פסוק איז נישטא דא קיין פראבלעם, און דאס איז מיך וויכטיג ווייל איך האב זיך זייער געמוטשעט אויף די פסוק היינט, ס'איז מיך וויכטיג צו וויסן אז אין פסוק איז נישטא קיין פראבלעם, אבער די פסוק זאגט דאך אליין אז זאלסט עסן, מאך נישט קיין mistake, דיין לחם חירות איז דיין לחם עוני גופא. יעצט, וואס איז די משמעות פון דעם? פיין, איז דא קען מען רעדן. ס'איז דא אין דעם א וועלט פון משמעות. א געוואלד. Exactly. איין מינוט. איז איז לאמיר לאמיר ערשט צאמנעמען ווייל אונז האמיר גע אונז האמיר אונז זעמיר נישט פארקראכן אבער מ'האט געזאגט אסאך זאכן מיין איך. איז לאמיר לאמיר אביסל צאמברענגען אלץ וואס מ'האט געזאגט. כלל ישראל עסט מצה. פארוואס? איז כלל ישראל עסט מצה כי בחיפזון זענען זיי ארויס פון מצרים. כ'וועל זאגן נאך מער, כ'האב געהאט א שמועס מיט מיין cousin מאטי פעלדמאן, און ס'איז אויסגעקומען בינינו א מורא'דיגע נקודה. ס'איז דא אין מכילתא א גאנצע נידון, ס'איז דא חיפזון דישראל און חיפזון די חפזון דישראל, חפזון די די מצרים, חפזון די קדוש ברוך הוא, יא, ס'איז דא דריי אנדערע חיפזון'ס. ס'איז א גאנצע מחלוקת תנאים אמוראים וואס איז ווי, וואס איז געווען ביינאכט וואס איז געווען בייטאג, א ריזיגע שמועס. אבער ווייל ער האט מיך געזאגט אז you're accounting פאר די חיפזון, למעשה כלל ישראל האט געהאט א מצוה צו עסן די סדר אין מצרים, מתניכם חגורים נעליכם ברגליכם מקלכם בידכם, so זיי האבן שוין געגעסן די ערשטע סעודה בחיפזון. ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך. ס'איז זייער אינטערעסאנט. זיי האבן געגעסן די ערשטע סעודה בחיפזון אויכעט. פארוואס האבן זיי געגעסן יענע סעודה בחיפזון? מ'גייט any מינוט ארויסגיין. וואס any מינוט? זיי גייען ארויס חצות און צאת איז דארט איך ווייס אכט אזייגער, זיי האבן פיר שעה ווי די rush. ניין זיי גייען ארויס בייטאג ערשט יא, בעצם יום הזה גייען זיי ארויס, כ'ווייס נישט. איין מינוט, איז די שאלה דארט, דאס איז אלץ די מחלוקת, איין מינוט, איז די שאלה איז אזוי, זיי, so ס'איז דא, so לכאורה וואס איז אויסגעקומען איז, הער הער א נקודה, הער א נקודה, די חיפזון וואס כלל ישראל עסט אין מצרים, פארוואס זענען זיי אזוי pressured ביינאכט? זיי זענען pressured ביינאכט ווייל, ניין, וואס קען מען, זיי זענען נישט קיין אנגעצויגענע מענטשן. ניין, פארוואס פארוואס גייען זיי אנגעטון אזוי מקלכם בידכם? איך מיין אז ס'איז דא א עלעמענט פון עבדות דא. א עבד, א מינוט וואס די whistle בלאזט, גייט ער לויפן פארוואס יענער זאל נאר נישט צוריקציען. די עצם חיפזון, ס'איז דא דא צוויי חיפזון, ס'איז דא א חיפזון וואס כלל ישראל, די צורה ווי אזוי זיי עסן אין מצרים, די סדר אין מצרים, יענעם סדר. די חיפזון אין יענע סדר איז א עבדות'דיגע חיפזון. ס'איז נישט קיין חיפזון פון חירות, ס'איז א חיפזון פון עבדות. ס'איז א חיפזון אז אויב מ'לאזט מיך גיין גיי איך לויפן פאר ער ציט צוריק. די חיפזון בייטאג ווען מצרים האט גערודפ'ט אז מ'זאל ארויסגיין, די אידן זענען געווען מורא'דיג chill, די אידן זענען געווען רואיג, אלץ איז שוין געווען, שוין געווען מכת בכורות, שוין געווען מורא גדול איז הגיע לשכינה, זיי האבן געזען עס איז שוין גארנישט געווען דארט. יעצט, אונז האבן געהאט צייט, זיי זענען געווען אנגעצויגן. יענע חיפזון איז א חיפזון פון חירות. ס'איז דא צוויי אנדערע חיפזון'ס, דאס איז וואס איך זאג, ס'איז דא חיפזון פון כלל ישראל, ס'איז דא חיפזון פון. Exactly, און ממילא די מצה, מצה האט אין זיך ביידע ענינים. So דו ביסט, אונז זעמער בעצם פונקט ווי אונז זעמער אנגעהויבן. מצה איז, מצה איז, איז, האט אין זיך, מצה איז אינצווישן די פסח און די מרור. ווייל ער האט אין זיך נקודת המרור, האט אין זיך נקודת המצה. Predominantly איז עס כבחיפזון יציאת מצרים. דאס, דאס איז עס. מ'איז ארויס מצרים בחיפזון. און דא רעדט מען פון חיפזון אין מצרים. דאס מיינט א חיפזון פון חירות. די אידן זענען געווען רואיג. די אידן זענען געווען גוט. די אזוי שטייט דארט אין רש"י אויפן פלאץ. בעצם, און אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, די מצה על פי פשט אין די פסוק איז חיפזון יציאת מצרים, אז יציאת מצרים איז געווען אזוי שנעל, אז פאר מ'האט זיך ארומגעדרייט איז מען שוין ארויס פון מצרים. און צו געדענקן די יציאת מצרים האט די אייבערשטער ארויסגענומען כלל ישראל אזוי שנעל, וועגן דעם עסט מען מצה. אויף די עצם יציאת מצרים. So ס'איז דא א נס פון די קרבן פסח וואס דאס איז אויף די פורעניות וואס איז געווען אין מצרים, וואס דארט האט די אייבערשטער מבחין געווען בין טיפה לטיפה האט די אייבערשטער בוחר געווען אין כלל ישראל ביי מכת בכורות. און נאכדעם איז דא א זאך וואס מען עסט אלס די זכר פון די עצם יציאה, די צורה פון די יציאה פון מצרים דאס איז מצה, מצה נעמט אונז ארויס פון מצרים, און די צורה ווי אזוי כלל ישראל איז ארויסגעגאנגען בחיפזון, און די אייבערשטער האט גענומען כהרף עין און האט זיי ארויסגענומען מצרים, און מרור איז א אנדערע ענין. אבער מצה, again, מצה שפילט זיך מיט אונז. ווייל מצה, בו בזמן, איז ער סוף כל סוף הא לחמא עניא אכילה בשנאה ממצרים, ער איז א לחם עוני, ס'וועט קיינעם גארנישט העלפן, ער איז א לחם עוני, און ער, און יעצט, פון דא און ווייטער בעצם, איך וויל דיך נישט זאגן וואס די משמעות פון עסן די זעלבע לחם אלץ, איך האלט אז everyone has to figure it out on their own. בעצם, וואס מ'זאגט דא פאר א מענטש איז, אז דו האסט געוואונען די lottery, drive די זעלבע. drive די זעלבע קאר, וואוין אין די זעלבע הויז. וואס איז די משמעות דערפון? נישט נאר דעם, פארקערט, די זעלבע זאך וואס דו האסט געטון ווען דו האסט דיך געמוטשעט, נישט ווען דו ביסט געווען א בינוני, א middle class. אויב דו האסט דיך געמוטשעט אין עפעס, ס'ליגט אין דעם מורא'דיגע, מורא'דיגע depth און מורא'דיגע meaning. און דאס איז א זאך וואס מ'דארף גוט גוט explore ן. על כל פנים, אונז גייען, we have to wrap it up, ווי לאנג רעד איך שוין דא? פיין, we can wrap it up. איז וואס זאגסטו? ס'איז זייער גוט. Exactly, גערעכט. ס'קען זיין די אייבערשטער מיינט וועגן שפעטער, וועגן מארגן. פיין. איז כל שלא אמר שלושה דברים הללו בפסח לא יצא ידי חובתו. און די idea איז, לאמיר נישט פארגעסן, די idea איז אזוי, אונז האבן געהאט איין מהלך וואס רבי גמליאל קומט צוריק און ער wraps up די גאנצע הגדה. אונז האבן פארציילט א לאנגע מעשה. פארגעס נישט די קינד האט עפעס געפרעגט, און אויב דו קומסט נישט צוריק און דו apply סט נישט אלע דיינע תורות, דו האסט געזאגט הונדערט תורות ביי די סדר, אויב דו האסט נישט apply ט דיין תורה צו וואס bother ט דיין זון פריוואט, לא יצאת ידי חובתו, דו קענסט זאגן תורות פון אנדערע, איך איך האב געהערט מענטשן, דו ווייסט אסאך מאל יעדער איינער פראוועט א אנדערע סדר, איך האב געהערט פון מענטשן וואס זאגן תורות, ריזיגע דרשות און פלפולים ביי די סדר, לא יצא ידי חובתו, נישט קיין שאלה וועגן דעם, דו זאגסט איך קען זאגן א תורה פון היינט ביז מארגן, אויב דיר די אייב די זון די בן התם די בן טיפש וואס שטייט אין מכילתא, וואס די אייבערשטער האט דיך געגעבן דיין בן טיפש, די אייבערשטער האט אלע האבן קלוגע קינדער, אבער אויב דיין זון האט נישט פארשטאנען דיין יציאת מצרים מיט כנגד ארבעה בנים דברה תורה וואס דו האסט אים פארציילט, און דו האסט וואס bother ט אים האסטו נישט נאך דיין גאנצע מעשה, האסטו נישט נאכאמאל apply ט צו די סדר טיש היינט, אז די מעשה פון דריי טויזנט יאר צוריק שפילט זיך אויס ביי אונז אין איין היינט, אין די מרור וואס אונז עסן און whatever דיין קשיא איז געווען וויאזוי ס'ווערט פארענטפערט based אויף די מעשה וואס אונז האבן געשמועסט, לא יצאת ידי חובתו. דאס איז מהלך number one. מהלך number two וואס אונז האבן געזען איז אז די פסח מיט די מצה מיט די מרור זענען tools ווי אזוי אונז פארציילן די מעשה פון יציאת מצרים. די סיפור יציאת מצרים איז דורך די פסח מצה מרור. און ממילא אויב דו האסט געגעסן די פסח מצה מרור אן פארציילן די מעשה האסטו גארנישט געטון מיטן עסן די פסח מצה מרור. זיי זענען tools. און ממילא, ווייל די גאנצע idea איז צו פארציילן די מעשה. און ווען דו האלטסט די פסח איז צו פארציילן וועגן מכת בכורות. און ווען דו האלטסט די מצה פארציילסטו וועגן whatever אונז האבן יעצט געשמועסט די לעצטע צוואנציג מינוט. און ווען דו רעדסט פון די מרור, דאס איז די מתחיל בגנות, די מסיים בשבח, די נקודות אין אונזער לעבן היינט. און by the way, מצה איז א דאורייתא היינט. כ'מיין, איז דא א שיינע נקודה אין דעם, ווייל. אונז האמיר די קאנפליקט, אונז האמיר די קאנפליקט צו ס'איז לחם עוני, צו אונז זעמיר בין בני חורין, צו אונז זעמיר לחם עוני, די אלע מיני קאנפליקט איז קומט זייער שטארק ארויס אין די מצה, איז פיין, מיט דעם האמיר געענדיגט די הגדה. מ'ענדיגט די הגדה. פון דא און ווייטער איז די מסקנא פון די הגדה, די reaction צו די הגדה. בכל דור ודור, חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים, איז די natural reaction לכאורה וואס מען דארף דא האבן דורכאויס די גאנצע הגדה, און דאס ברענגט אונז אריין אין הלל, און דאס וועלן מיר זען נישט מארגן, מארגן גייען מיר באקן מצה אם ירצה השם, דאס וועלן מיר זען מיטוואך אם ירצה השם, מארגן איז אויך דינסטאג, ס'איז נישט קיין מקרה אז דאס, פיין, פיין.